Keimah cu University of Missouri Extension he rian a ṭuanmi Patrick Byers ka si. Nihin muicawl ahhin kan zoh dingmi cu rawl he aa tawnghthamnak hmunhma pawl thianhhlimhnak kong a si. Pakhatnak ah, rawl he aa tawnghthamnak hmun cu zeidah an si ti kan chim lai. Cu dih cun thianhhlimhnak zeitindah tuah a si lai ti kong kan chim lai. Cu dih cun zei bantuk thil hi dah cabuai thianhnak le rawl chuak rawnnak bawm pawl ṭawl le thianhhlimh a si lai. Zei hi dah rawl he aa tawnghthammi cu an si? A ngaite ahcun rawl he aa tawnghthamnak cu zeizongte hi an si ko. Rawl chuak kan tawnghtham tikah le kan ṭuan tik i aa tawnghthammi vialte hi an si dih ko. Rawl rawnnak bawm zong a si kho. Kan hmanmi nam le rawl kung tannak kan hmanmi cerep zong an si kho. Asiloah cabuai cung i kan chiahmi hna rawl timhnak le rawl he kan cawhmi hna zong an si kho. Rawl ṭawlnak le thianhhlimhnak in kan hmanmi tithletnak hna zong hi an si kho. Rawl ṭawlnak le thianhhlimhnak in kan hmanmi tithletnak hna zong hi an si kho. Rawl chiahnak i kan hmanmi hna bawm le rawl fimnak i kan hmanmi hna bawm, kuang hna, a donghnak ah dawr i kan kalpinak bawm hna zong a si kho. Ṭawl le thianhhlimh hi tah zeidah an sawh duhmi a si? A dotdot in tuahmi an si i pakhat hnu pakhat anmah ning tein tuahmi an si. Pakhatnak i tuah dingmi cu ṭawl le thianhhlimh in kan tuah tikah kut ṭawl hmasa bik ding a si. Mah khawh cun din awk a ṭhami ti in tleuh ding. Theih ṭhan dingmi cu thil na thianhhlimh tikah hin din awk ṭhami ti in na hman lai i thil an hmai pawl na teuh tikah din awk ṭhami ti in na hman lai. Din awk a ṭhami ti na hman lai. Brush le sahphiat siloah sahphiat dip in na ṭawl lai i na tleuh ṭhan lai. Cun rawl he aa tawnghthammi pawl cungah hman khawhmi thianhternak sanitizer in na hnawh lai. Cu vial cu ṭawl le thianhhlimhnak cu an si. Zeitindah a hmanning thianhternak? Rawl he aa tawnghthammi ṭawl le ṭawlnak le thianhhlimhnak caah kan thimning an si lai. Theih thianhternak vialte nih cabenh an ngei i cabenh chungah cun Approved for use on food contact surfaces rawl he aa tawnghthammi hmun ah hman khawhmi tiah aa ṭial lai. Rawl he tawnghtham dingah hman khawh a simi thianhternak na thim hrimhrim lai. Rawl he aa tawnghthamnak hmai cabenh ah zeitindah cawhning a si lai timi theihternak zong aa ṭial lai. Cucu thianhternak thazaang duhmi zat in cawhning a si. Cabuai cung hi ṭawl in thianh tuahnak hna usih. Pakhatnak ah cabuai cung cu din awk ṭhami, din awk ṭha tiin ṭawl a si lai. Pahnihnak ah saphiat dip phulh i brush in a hmai ṭaih a si. Mah dih cun a hmai kha din awk ṭha tiin tleuh a si lai. Mah dih cun thianternak kha kha in kan hnawh lai. Rawl chuah rawnnak bawm pawl cu caan hmaan tein ṭawl le thianhhlimh ding an si. Nifatin te ṭawl ding hmanh a si. Sihmanhsehlaw ṭawl le thianh an hau tik paoh ah ṭawl le thianh ding a si ko. Hmasa bik tuahmi cu bawm kha din awk ṭha tiin tleuh ding a si. Cu dih cun a chunglei kha sahphiat phulh i tlaih ding, tleuh ding, ṭaih ding, sahphiat phulh i ṭaih ding, cun a lenglei zong kha brush in ṭaih ding, cun bawm kha tleuh ding, cun theihternak in bawm kha thianhternak in bawm kha hnawh i thianhter ding. A tlangkawm ah theih ṭhan ding cu rawl he aa tonghnak vialte caan hmaan tein ṭawl i thianhter ding a si. Na ṭawl le na thianhter tikah din awk ṭha ti lawng na hman lai. Thil hmai pawl ṭawl le thianhter le tloh tikah aa telmi a dot kha thei ṭhan hna. Pahnihnak ah sahphiat thuh le ṭeih. Pathumnak ah tleuh ṭhan. A donghnak ah thianternak in hnawh. Cun na theih ṭhan dingah thianternak in hman khawhmi cu cabenh ah rawl he aa tawnghthamnak hmaiah hman khawh an si tiah aa ṭial lai. Keimah cu University of Missouri Extension he rian a ṭuanmi thingthei kung cinthlak le theitlai chuahnak he aa pehtlaimi lei ah a thiamsangmi Patrick Byers ka si.